Hello guys, norok jotono sari kaham, hwnkhe ang to tabuk cake swnamna nai tongo biscuit ni. Hwnkhe odek kam to paijak, odek kam to paijak se do. Tabuk khe chini, chini goli rwui ule. Tabuk khe chini goli rwui chini no kisa kwchak khlai, mane sakani bagwi ta, sakali ni bagwi hinkhe abo khlaiwi, abo simi ang biscuit rok, omo rok khe mix khai, already grind khai paikha. Iko ang already se iko mix khai paikha. Oro tam tam tong khe toktwi tongo, dudh tongo, hwnkhe biscuit tongo. Khe chini, ang ta kwlai langkha. Chini golok rwna ta. Rwdi bo. Please, rwdi. Hwnkhe iko wngkha tabuk bono tikhlai sinai ang bati o rwgranai, bati o rwgwi tei nogo phunukgwi. Khe iko ang o biscuit piece kaijakno oro ri rwkha. Tabuk bono ang twi kutung bai sinai ta. Bini bwklap size kwrwi hwnwi iko ang khuri si risinai. Bono khoroksa kholobwi rwnai kha. Jate bini phap rok phatar thangya twi hwnkhe iko ang kholobwi rikha. Tabuk karai boksa phuru nono phunukha. Hwnkhe guys, norok to nugwi mankha na ang tamo khe ma khlai si. Gas ni o sorno riwi se dikhe ma rwsi o nai nai khe de twi tola o twi rwwi abono. Tei kisa ma khlai tei yang khe nogo manwi kwrwi kha. Hwnkhe yang saka o tei kisa kholobwi rirok phano manwi belai belai nangjak rok ignore khai di omo tabuk logi logi nangwi ma se. Kaham khe sojak si. Abo sojak abo jak se teisa bera phuru o nang ta ang bo aswk kunu khlai liya ta. Kunu aswk kubui ya double no sain saka o hap, mane phap kwchak rok hinwi kholop rwma ba aswk guli ya ta ang. Bino nai tong di philip paithak jora. Ang je ani mansa no phunuk tongo ang bo aswk professional rwngya haiphano nai tong jadi. Hwnkhe finally iko norok nugwi mankha na. Khlai agwi paikha, iko yang kinar kinar hwnkhe kisa sa wngliya ta. Mane wngya ya bo wngkha do, wngphano omo khaksa eko wngwi thangkha ta, mane chakur bai rabla wng tongo manwi rajaknai kwrwi, am bagwi wngkha ta. Hambai paithak jora naitongma bagwi.